A veces, la vida nos pone a prueba de formas que no entendemos, pero cada desafío es una oportunidad para descubrir lo fuertes que realmente somos. No importa cuán difícil parezca, siempre hay un camino hacia adelante. Respira. Enfócate en lo que puedes controlar y sigue avanzando, un paso a la vez. Recuerda, incluso las tormentas más intensas terminan, y tras ellas siempre aparece la calma. Confía en ti, porque tienes dentro de ti todo lo necesario para lograrlo.